Ахӕм хабӕрттӕ национ телекомпани Ирыстоны эфиры студийы Пелиты Сабинӕ. Уе изӕр хорз. Цӕгат Ирыстоны кусынц «Бережливое правительство», зӕгъгӕ, проекты райрӕзтыл. Республикӕйы ис нӕ бӕстӕйы фыццаг регионты хыгъды ацы программӕйы чи архайы. Йӕ сӕйраг нысан фӕстауӕрцгӕнӕн хицауады культурӕйы рӕзтыл бакусын, паддзахадон хицауады уӕнгты куыст фӕбӕрзонддӕр кӕнын. «Бережливое правительство», зӕгъгӕ, программӕйы фӕлгӕты регионы бакуыстой цыппар проекты райрӕзтыл. Уыдоны пайдадзинад ныридӕгӕн бӕрӕг дары. Се хсӕн регистрмӕ муниципалон акттӕ бахӕссын, цӕмӕй уыцы иухуызон рӕдыдтыты нымӕц фӕкъаддӕр уа. Уыимӕ ма 5С, оптимизации времени, правительство, колл-центры главы ӕмӕ ӕндӕртӕ. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕджы администрацийы ӕмӕ хицауады проектон къорды разамонӕг Цгъойты Тамерланы ныхӕстӕм гӕсгӕ, арӕхдӕр кӕцыдӕр проекттӕ сӕхгӕнынц, сӕ бӕсты байгом вӕййынц ногтӕ. Ӕппынӕдзух мониторинггонд ӕрцӕуынц, арӕх ног сӕрмагонд проекттӕ гом кӕнын дӕр нӕ бахъӕуы, уымӕн ӕмӕ хъуыддаг уайтагъд сӕххӕст кӕнынц. Ныртӕккӕ архайынц фондз ног проекты райрӕзтыл, сӕ иу баст у хицауады хӕдзары маршрутизаци ӕмӕ навигациимӕ. Бахъуаджы рӕстӕг бӕстон ӕркӕсынц, ӕххӕстгонд чи рцыд, уыцы проекттӕм дӕр. Уӕ зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Бережливое правительство нӕ республикӕйы фӕзынд 2007 азы декабры. Что бы мы ни делали, чтобы из этого извлекли. Мы ныртӕккӕ архайӕм иу ахӕм ахсджиаг проектыл, кӕцы схонӕн ис иронау. Мӕнӕ сымах куыд ӕрбацыдыстут мидӕмӕ абон хицауады хӕдзармӕ, уӕд куы бацӕуай ӕмӕ агурыны байдайа адӕймаг кӕм и, уыцы кабинет кӕннод уыцы уат ма уыцы адӕймаг ме куы нӕ зонай, уӕд хъуамӕ кӕйдӕр рафӕрс-бафӕрс кӕнай. Емӕ нӕм ахӕм цалх дуртӕ ис мидӕгӕй, цӕмӕй ома хъыгдарынц адӕймаг ссарын. Мӕ рӕстӕг фесафынц, чи ӕрбацӕуынц, уыдон. Мӕ минут куы фесафай, дыууӕ минуты, уӕд афӕдзмӕ ӕрмырдвӕй мӕ бирӕ рӕстӕг сафынц утӕппӕт кусгӕ адӕм нӕ, цӕмӕй уыцы хабӕрттӕ рӕвдздӕр цӕуой, тыххӕй хъуамӕ хӕдзары мидӕг, мӕнӕ ам хицауады хӕдзары мидӕг, стӕй ӕндӕр паддзахадон уӕнгтӕ кӕм бадынц, уыдон уыцы уатты, къӕридорты ӕмӕ ӕндӕр уатты хъуамӕ уой амонӕнтӕ. 2019 азы пъланмӕ гӕсгӕ снысан кодтой 40 бирӕуӕладзыгон хӕдзары бындуронӕй сцалцӕг кӕнын, фӕлӕ дзы ӕппӕт хӕдзӕртты адристӕ нӕ бахаудысты. Афтӕ 2019 азы пъланӕй айстой Алагиры районы фондз адресы, уымӕн ӕмӕ ӕмбӕлгӕ хцайы фӕрӕзтӕ нӕ рымбырд кодтой. Ацы аз Дзӕуджыхъӕуы бирӕфатерон хӕдзар банымадтой кӕлӕддзагыл, тагъд рӕстӕгӕй райдайдзысты цалцӕг кӕнын. Дыууӕ адресы та арвыстой къамисмӕ, цӕмӕй сӕм ӕркӕсой ӕмӕ сӕ ӕмбӕлгӕ номхыгъдмӕ бахӕссой. Ныридӕгӕн куыстытӕ цӕуынц Миллеры уынджы цыппар хӕдзарыл. Уым архайынц бӕстыхайы аив ӕддаг бакастыл ӕмӕ ивынц йӕ уӕлцъар. Афтӕ ма ацы азы кӕронмӕ Мӕздӕджы районы фӕнд кӕнынц дӕс бирӕфатерон хӕдзары. На сегодняшний день ведутся ремонтные работы. Абоны бонмӕ куыстытӕ цӕуынц Миллеры номыл уынджы паддзахадон филармонийы кӕм ис, йӕ уым. Цыппар хӕдзары дзы ныридӕгӕн цалцӕг кӕнынц. Хӕдзары сӕртӕ дӕр ивд ӕрцӕудзысты. Фидӕны, растдӕр зӕгъгӕйӕ та иннӕ аз Миллеры уынджы хӕдзӕртты фӕнд кӕнӕм ӕндӕр цалцӕггӕнӕн куыстытӕ дӕр скӕнын. Нӕ сӕйраг хӕс у ӕппӕт куыстытӕ дӕр кӕронмӕ фӕуын. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ иннӕ районтимӕ абаргӕйӕ, фиддонтӕ фидыны хъуыддаджы ӕппӕты фӕсте аззад Алагиры район. Дзырдӕн зӕгъӕм, Мӕздӕджы районы фиддонтӕ афойнадыл хӕссынц цӕрджытӕн сӕ 80 процентӕй фылдӕр. Уый хыгъд Алагиры та уыцы бӕрӕггӕнӕн 14 проценты йеддӕмӕ нӕу. Уавӕр куы нӕ аива ӕмӕ адӕм хӕдзӕртты бындурон цалцӕджы фиддонтӕ куы нӕ райдайой фидын, уӕд сӕ хӕдзӕрттӕ дӕр ӕнӕцалцӕгӕй баззайдзысты. Цӕгат Кавказ энергойы фиддонтӕ ӕмбӕлгӕ фӕткмӕ гӕсгӕ чи нӕ фиды, уыдонӕн сӕ рухс ахуыссын кодтой. Уый тыххӕй Цӕгат Кавказ энергойы кусджытӕ сарӕзтой рейд, архайджытӕ абалц кодтой Хъесаты Астаны номыл уынджы бирӕфатерон хӕдзармӕ. Се хсӕн рабӕрӕг, сӕ хӕстӕ 100 000 сомӕй фылдӕр кӕмӕн сты, ахӕм цӕрджытӕ дӕр. Рейды рӕстӕг бирӕтӕ дуар байгом кӕныныл не сразы сты, уымӕ гӕсгӕ сӕ рухсы телтӕ лыггонд ӕрцыдысты ӕмӕ сыл ныффыстой ӕмбӕлгӕ акттӕ. Фатеры хицау хибарӕй мидӕггаг телтӕ ногӕй куы баиу кӕна, уӕд ӕй административон ӕгъдауӕй бафхӕрдзысты 10 000 сомӕй 30 000 сомы онг. Цӕгат Кавказ Энергойы разамынддӕттӕг директоры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Быгъуылты Сосланы ныхӕстӕм гӕсгӕ, хӕстӕ кӕмӕн ис, уыдоны ныхмӕ арӕзт цӕуынц, закъонмӕ гӕсгӕ цы ӕмбӕлы, ӕппӕт уыцы мадзӕлттӕ. Республикӕйы объектты нывыл кӕныны куыстытӕ «Жилье и городская среда», зӕгъгӕ, национ проекты фӕлгӕты кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц. Уӕрӕсейы арӕзтад ӕмӕ цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады министр Владимир Якушев регионтӕн бабар кодта, цӕмӕй «Формирование комфортной городской среды» программӕмӕ цы объекттӕ хауынц, уыдон ацы аз кӕронмӕ банывыл кӕной. Программӕ ӕххӕст кӕнынц 330 000 муниципалон сконды, ныридӕгӕн базылдысты 7738 мин ӕхсӕнадон бынатмӕ нӕ бӕстӕйы алы регионты. Уый у, цы фӕнд кодтой, уымӕн йӕ 57%. Регионтӕй авды куыстытӕ баххӕст кодтой 100% онг. Уыдон сты Калуга, Тамбов, Тамбов, Саратов, Кемерово ӕмӕ Магаданы облӕсттӕ. Уыимӕ ма Цӕцӕн ӕмӕ Хъӕрӕсе-Черкесийы республикӕ дӕр. Цӕгат Ирыстоны ӕхсӕнадон бынӕтты цалцӕггӕнӕн куыстытӕ фылдӕр хай ӕххӕстгонд ӕрцыдысты. 61 бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты кӕртытӕй ныридӕгӕн базылдысты 60-мӕ. Ӕхсӕнадон бынӕтты арӕзтад кӕронмӕ ӕрхӕццӕ Кировы, Мӕздӕджы ӕмӕ Ӕрыдоны районты. Октябрьскӕйы, Беслӕны, Алагиры куыстытӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц. Объекттӕ ма ныридӕгӕн аразынц Цыкола ӕмӕ Дигорайы. Дзӕуджыхъӕуы Хетӕгкаты Къостайы номыл сӕйраг парчы цалцӕггӕнӕн куыстытӕ ахӕсдзысты 2012 азмӕ. Ӕдӕппӕтӕй программӕйы райрӕзтыл 2019 азы схардз кодтой 236 милуан сомы, уыдонӕй 210 милуан сомы федералон, 11 республикон, 15 та бынӕттон бюджетӕй. Цӕгат Ирыстоны хӕхты фӕнд кӕнынц ауадзын ӕртӕ франчы. Ныридӕгӕн сты Сочийы сӕ кӕм парахат кӕнынц, уыцы центры. Ахӕм мадзал фӕнд кӕнынц саразын фӕззӕджы кӕроны. Уый тыххӕй фехъусын кодта Уӕрӕсейы наукӕты академийы экологи ӕмӕ эволюцийы проблемӕты институты ӕмӕ Русгидройы проекты координатор Артур Алибеков. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, франчыты цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттӕ кӕронмӕ куы ӕрхӕццӕ уой, уӕд сӕ уайтагъд ӕрдзы хъӕбысмӕ ауадздзысты. Ныридӕгӕн уал рӕзынц, сты ахӕм кары къӕпхӕныл ӕмӕ сӕ хъомыладыл хъӕуы бакусын ӕмӕ бацархайын. Ауадзыны размӕ франчыты хъӕудзӕн раттын сӕрмагонд фӕлварӕн. Афтӕ хъуамӕ ма цуан кӕной адӕймагыл. Цымыдисаг уый у, ӕмӕ 2018 азы национ парк Аланийы Волна, зӕгъгӕ, франк рауагътой, уымӕн тугмӕ гӕсгӕ хӕстӕг нӕу. Уымӕй бӕрӕг дардзӕн генетикон хӕрзхъӕддзинад. Фӕнысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ фидӕны ӕртӕ фыранчы сты фыранк Эльбрусы кӕстӕр ӕфсымӕртӕ. Уӕ зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, леопард Эльбрус фесӕфт декабры Хуссар Ирыстоны хӕхты. Хъуырбосы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ къуырийӕ бынатӕй не змӕлд, цы йыл ӕрцыд, уый абон дӕр бӕрӕг нӕу. Спутничы нысӕнттӕм гӕсгӕ сырд кӕнӕ ӕххормагӕй амард, кӕнӕ йӕ хъуырбос йӕхӕдӕг ратыдта. Зӕгъдзыстӕм ма уый, ӕмӕ азиаг фыранчытӕ Эльбрус ӕмӕ Волна Цӕгат Ирыстоны национ парк Аланияйы ауагътой ивгъуыд аз июлы. Сӕрмагонд программӕмӕ гӕсгӕ сӕ сахуыр кодтой ӕрдзон уавӕрты хӕдбарӕй цӕрыныл. Ахӕм хуызы фыранктӕ схъомыл кӕныны фӕлтӕрддзинадӕн дунейы ӕмбал нӕй. Дыууынӕм ӕнусы астӕумӕ азиатаг фыранк арӕх ӕмбӕлд Кавказы, фӕлӕ сӕ фӕстӕдӕр адӕм ныццагътой. Ныр ын цыбырӕй зӕгъдзыстӕм, республикӕйы цы рцыдис, уыцы хабӕртты тыххӕй. Боны информацион хъӕзныгӕвӕрӕнтӕй равзӕрстам иу цалдӕр. Цымыдисагдӕр нӕм дзы кӕцытӕ фӕкастысты, уыдон Брытъиаты Феликсӕн ныхасы бар. Тулайы областы цӕгатирыстойнаг полицейӕгтӕ сбӕрӕг кодтой цӕстфӕлдахджыты. Уыдон сӕ гӕды митӕ кодтой интернеты руаджы. Азымджын сӕ кӕнынц давды хъуыддӕгтыл. Тулайы цӕрӕг 1990 дыккӕгӕм азы гуырд сылгоймаг полицӕмӕ ӕрбацыд ӕххуысагур. Куыд радзырдта, афтӕмӕй онлайн-дуканитӕ кӕй хонынц, уым сфӕнд кодта уӕлӕдарӕс балхӕнын. Бадзырдмӕ гӕсгӕ дзаумӕтты аргъ арвыста нысангонд банчы картӕмӕ. Уый фӕстӕ дуканигӕс ӕд уӕлӕдарӕс ӕрбасатар. Сылгоймагыл телефонӕй нал фӕхӕст. Полицӕйы кусджытӕ цырд кӕй фӕлӕууыдысты, уымӕ гӕсгӕ фыдгӕнӕджы рабӕрӕг кодтой. Уый разынд 31-аздзыд сылгоймаг. Ныртӕккӕ йӕ ныхмӕ байгом кодтой уголовон хъуыддаг. Уголовон кодексы 159 статьямӕ гӕсгӕ. Абон 76 азы ӕххӕст кӕны Кавказ фашистты къухӕй куы суӕгъд кодтой, ууыл. Ацы тох Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты историйы нымад у тугкалгӕ ӕмӕ уӕззаудӕр тохтӕй иуыл. Операци ахаста 14 мӕйы. Нацисттӕ фӕнд кодтой Кавказы ӕфцӕджы уылты Фӕскавказы нефтьгуырӕнтӕм бахизын. Сырх ӕфсады сӕйраг хӕс знаджы ма бауадзын. Фашисттӕ ныппырстой 1942 азы июлы. Тох кодтой Новороссийск, Краснодары сӕраппондыл. Гермайнаг-румынаг ӕфсады баурӕдтой Дзӕуджыхъӕумӕ ввахс. Сырх ӕфсады сӕйраг тох райдыдта 1943 азы. Фыццӕгӕм январы. Тох ахаста 43 азы февралӕй октябрмӕ. Историкты ныхӕстӕм гӕсгӕ, Советон Цӕдис Кавказ знӕгтӕн куы радтаиккой, уӕд гӕнӕн ис ӕмӕ Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты дӕр нӕ фӕуӕлахиз уыдаид. Сырх ӕфсад ацы тохы фесӕфта 247 мин адӕймаджы. Егъау историон нысаниуӕг кӕмӕн ис, уыцы тохы фӕстӕ снысан кодтой майдан «За оборону Кавказа». Цӕгат Ирыстоны ӕфсадмӕ арвитдзӕн 800 адӕймаджы. Уый тыххӕй фехъусын кодта нӕ республикӕйы цӕттӕгӕнӕн ӕмӕ ӕфсадмӕ ӕрсидыны хайады сӕргълӕууӕг Гобозты Сергей. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, фӕсивӕд арвитдзысты нӕ бӕстӕйы алы горӕттӕм. Гобозты Сергей зӕрдӕ дары, ӕфсӕддонтӕ дарддӕр дӕр разӕнгард кӕй уыдзысты, цӕмӕй сӕхи ӕфсады хорз равдисой ӕмӕ фӕстӕмӕ Ирыстонмӕ сӕрыстырӕй ссӕуой. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, суинаг салдӕттӕ службӕ кӕндзысты ӕфсӕддон-уӕлдӕфон тыхты, национ гвардийы, ӕфсӕнвӕндӕгты хайӕдты ӕмӕ денджызон флоты. Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕн сарӕзтой ӕрфарст, Терчы был цы ӕнӕарӕзт бӕстыхай лӕууы, уым цы хъуамӕ фӕзына, зӕгъгӕ. Йӕ аразджытӕ сты стратегион хъӕппӕрисады агентады горӕты курдиӕтты центр. Уыцы бӕстыхайы хъуамӕ фӕзына ӕппӕт адӕмон ӕмгуыстады центр, уыдзӕн дзы сывӕллӕтты ирхӕфсӕн комплекс дӕр. Сӕрмагонд сайты снысан кодтой, цӕрджытӕ йӕм цы цӕстӕй кӕсынц, уый базоныны тыххӕй ӕрфарст. Ацӕудзӕн дыууынӕм октябрьмӕ, бӕстыхай та хъуамӕ арӕзт фӕуой цалдӕр азы фӕстӕ. Арӕзт уыдзӕн дыууӕ хайы, ирхӕфсӕн центр, йӕ фӕз 5000 ӕмӕ фӕндзай квадратон метры ӕмӕ дзы фӕнд кӕнынц сывӕллӕттӕн дӕр комплекстӕ саразын. Иннӕ хай административон, 12 уӕладзыджы ӕмӕ зӕххы бын хӕдтулгӕтӕн лӕууӕн бынатимӕ. Специалистты хъуыдымӕ гӕсгӕ, бӕстыхайӕн йӕ архитектурон мидис у Дзӕуджыхъӕуы ӕддаг бакасты ног хуызтӕй саив кӕнын. Проекты фӕлгӕты бӕстыхай хъуамӕ йӕ алфамблай цы ландшафт ис, уымӕй ма хицӕн кӕна. Терчы был кӕй ис, уый та, дам, ын уӕлдай аивдзинад ратдзӕн. Цы арӕзтадон компани йӕ аразы, уый фӕнды, цӕмӕй фидӕны ӕмгуыстады центр уа. Республикӕйы цӕрджытӕ ӕмӕ уазджытӕ се ргом кӕдӕм аздахдзысты, ахӕм бынат. Уый тыххӕй сӕ бахъуыди ахӕм ӕрфарст саразын. Мах дӕр ацы хъуыддаг цымыдис кодта. Дзӕуджыхъӕуы цӕрджыты нӕхӕдӕг бафарстам, цы сӕ фӕндыдаид уыцы ӕнӕарӕзт бӕстыхай бынаты фенын. Цавӕр дзуӕппытӕ нын радтой, уымӕ ма байхъусӕм. Исты дзы скӕнӕд цыфӕнды уӕд, мӕнмӕ гӕсгӕ, мӕ хъуыды афтӕ у, мӕ цыфӕнды дзы скӕнӕд, афтӕмӕй мауал, ӕгуыдзӕгӕй мауал лӕууӕд горӕты астӕу. Неужели иу адӕймаг нӕй ӕмӕ чи спълан кӕна ӕмӕ дзы исты саразой? Сывӕллӕттӕн куы уаид, уӕд хорз уаид. Цы нын дӕтты хорзӕн, не зонӕм мах. Ацы высоткӕ нӕ нӕ хъӕуы, уый тыххӕй ма лӕууы нӕ хъуыддагӕй. Ну, ничи дзы пайда кӕны. Йӕ бӕсты сывӕллӕттӕн исты площадкӕ куы сарӕзтаиккой, уӕд уыдаид бирӕ хуыздӕр. Цӕгат Ирыстоны Тӕбӕхсӕуты Балойы номыл Ирон академион театры артисттӕ дарддӕр ӕххӕст кӕнынц сӕ цымыдисаг хъуыды. Сӕ спектакльтӕ ӕвдисынц нӕ республикӕйы районты дӕр. Уӕ зӕрдыл ма уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм ацы фӕндон нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславмӕ кӕй фӕзындис, уый. Ныр та Ирон театры Актертӕ сӕ фӕндаг акодтой горӕтгӕрон районмӕ. Октябрьскӕйы фыццӕгӕм скъолайы ахуырдзаутӕн уӕлдай ӕхсызгон уыдис ацы фембӕлд. Фылдӕр хабӕрттӕ базыдта нӕ уацхӕссӕг Къутӕрты Аидӕ, дӕттӕм ын ныхасы бар. Мӕ уарзон, мӕ иубӕстон адӕм, нӕ хӕхтӕй, нӕ тыгъд быдыртӕй, ӕмхуызон нӕ иуӕн дӕр нӕй, кӕм кусӕм, кӕм цӕуӕм, кӕм бадӕм, лӕджы хуызӕн лӕг нӕм стӕм, Бӕрӕг дӕр нӕ нал ис, цы стӕм, судзӕм нӕ фидӕн, нӕ фӕстаг, кӕдӕмдӕр ма хилӕм куырмӕй. Цӕгат Ирыстоны академион театры артисттӕ та сӕ фӕндаг акодтой нӕ республикӕйы хъӕутӕм. Ацы хатт уыдысты Октябрьскӕйы хъӕу фыццӕгӕм скъолайы. Скъоладзаутӕн равдыстой цымыдисаг музыкалон-литературон композици «Къоста ӕмӕ Гаппо». Ацы композици бацӕттӕ кодтой Хетӕгкаты Къостайы 160 азы райгуырды бонмӕ. Рӕмонты Ритӕ нын куыд бамбарын кодта, афтӕмӕй уыдон алы равдыстмӕ дӕр сӕхи бӕстонӕй бацӕттӕ кӕнынц. Ныхасыл нымадтам ацы ахӕм сценикон равдыст бацӕттӕ кӕнын. Къостайы 160 азы райгуырды бонмӕ, стӕй Байаты Гаппойыл та 105 азы сыххӕст ацы аз. Ӕмӕ куыннӕ хъуамӕ загътаиккам, йӕ фыстӕджытӕ йын уӕддӕр бакӕсӕм, зӕгъгӕ, Ӕмӕ Бакуыстам, нӕ бон куыд уыди, афтӕ. Ахӕм равдыстытӕ арӕзт цӕуынц нӕ республикӕйы хицауады курдиатмӕ гӕсгӕ. Сӕ сӕйраг нысан у ирон литературӕ ӕмӕ мадӕлон ӕвзаг уӕлдӕр ӕмвӕзадмӕ сисын. Стӕй ма уыимӕ Къостайы ӕнӕмӕлгӕ сфӕлдыстад скъоладзаутӕн сӕрмагонд хуызы амонын. Уый стыр ахъаз у рӕзгӕ фӕлтӕрӕн, хъуыды кӕны Октябрьскӕйы фыццӕгӕм скъолайы директоры хӕдивӕг. Это наш общий праздник. Махӕн нӕ скъоладзаутӕ Хетӕгкаты Къостайы райгуырӕн бонмӕ рагӕй цӕттӕ кӕнынц. Аразӕм алыхуызон мадзӕлттӕ ӕмӕ равдыстытӕ, цӕмӕй нӕ сывӕллӕттӕ ма рох кӕной, ахӕм адӕймаг кӕй уыд Ирыстоны, уый. Уӕдӕ ӕрӕджы нӕ районы дӕр арӕзт ӕрцыдысты цымыдисаг флешмобтӕ. Уым сабитӕ радзырдтой ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ ирон литературӕйы бындурвӕрӕджы уацмыстӕй скъуыддзӕгтӕ. Уыимӕ абон та федтам ирон академион театры актертӕ цы музыкалон-литературон композици бацӕттӕ кодтой, уый. Тӕбӕхсӕуты Балойы номыл Ирон академион театры артисты ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы равдыст тынг ахъаз у кӕстӕртӕн. Дӕтты сын фадат, цӕмӕй хуыздӕр базоной ирон адӕмы раздзоджы тыххӕй бӕлвырддӕр. Фыццаг хатт ӕй аластам Лабӕмӕ. Лабӕйы ӕвдыст ӕрцыдис, ӕмӕ йӕ уырдӕм куы аластам, уӕд ӕй фыццаг хатт нӕхӕдӕг дӕр бамбӕрстам, адӕм ӕй куыд хорз сӕхӕдӕг райстой, сӕ зӕрдӕмӕ куыд фӕцыдис. Ӕмӕ стӕй фӕстӕ Загъд уыди, зӕгъгӕ, хуыздӕрыл бакусӕм, цӕмӕй йӕ фидӕны скъолатӕм дӕр ма адӕмӕн ӕвдисӕм, ома стырдӕр ӕхсӕнадонӕн равдисӕм, цӕмӕй йӕ уыдонӕн уыдон дӕр ӕй цӕмӕй зоной. Ирон театр ацы музыкалон композицийыл чысыл рӕстӕг нӕ бахардз кодта. Рӕмонты Ритӕйыл йӕхӕдӕг дӕр бӕстонӕй фӕкуыста, ссардтой бирӕ цымыдисаг факттӕ ӕмӕ ныры онг адӕм кӕй нӕ зыдтой, уыцы историон хабӕрттӕ. Абон онг театры курдиатджын фӕсивӕд уыдысты нӕ республикӕйы фылдӕр хъӕуты. Я тебя умолял, я тебя умолял, чтобы перед выпуском книги ты мне показал последнюю корректуру. Этого ты не сделал. Къутӕрты Айдӕсуанты Алан ахӕм хабӕрттӕ. Нӕ программӕ дарддӕр ахӕццӕ кӕндзыстӕм, ныр та уал реклама. Мадӕлты капиталимӕ ӕмӕ рӕстӕгмӕ кусын йӕ бон кӕмӕн нӕу, уыдонӕн ӕнӕмӕнг социалон фӕдзӕхстады фӕрӕзты бӕрц ӕдӕппӕтӕй у 700 милуан ӕмӕ 600 мин сомы. 2008 азӕй июлӕй фӕстӕмӕ Цӕгат Ирыстоны дӕр Социалон фӕдзӕхстады фонды пилотон проект «Прямые выплаты»-мӕ гӕсгӕ кусын райдыдтой. Ныр цыбыр рӕстӕгмӕ бакӕнӕн уыдзӕн фылдӕр хъуыддӕгтӕ. Уыимӕ фиддонтӕ кӕмӕ хауынц, уыдонӕн комкоммӕ фыст цӕудзысты. Ацы хъуыддагыл бӕлвырддӕр ныртӕккӕ аныхас кӕндзыстӕм Цӕгат Ирыстоны социалон фӕдзӕхстады фонды разамонӕг Айларты Зӕлинӕимӕ. Абон у нӕ студийы уазӕг дӕ изӕр хорз, Зӕлинӕ. Изӕртӕ хорз. Бузныг, абон нӕм нӕ студимӕ кӕй саккаг кодтай. Дӕ хорзӕхӕй радзур ма нын, ныр ацы фӕрӕзтӕ куыд дихгонд цӕудзысты ӕмӕ кӕм ӕмбӕлдзысты? Раздӕр дӕр уыцы куыст цыдис социалон фӕдзӕхстады фонд Уӕрӕсейы фондӕн хицауад, Уӕрӕсейы хицауад бирӕ хӕстӕ сӕвӕрдта. Ӕмӕ уыцы хӕстӕй иу у адӕмӕн социалон пособитӕ, уырыссагау зӕгъӕм, фӕрӕзтӕ кӕмӕн хъӕуы фидын, уыдон хъуамӕ мах фидӕм. Ӕмӕ фарон райдыдтам уыцы проекты кусын, куыд загътай, афтӕ прямые выплаты. Ирыстоны афӕдзы дӕргъы 930 миллион сомӕй фылдӕр бафыстам адӕмӕн уыцы пособитӕ. Уыдонӕй иу у ӕппӕты фылдӕр аргъ ӕхцайы фӕрӕзтӕй 330 миллионӕй фылдӕр. Уыдон сты больничныйтӕ кӕй хонӕм адӕмы хсӕн хосы фӕрӕзтӕ. 300 милуанӕй гыццыл фылдӕр уыдон та сты декретныйтӕ кӕй хонӕм, сывӕллон райгуыра, уымӕ чи ӕнхъӕлмӕ кӕсы, уыцы сылгоймӕгтӕн декретныйтӕ куы бафидынц, уӕд уыцы фӕрӕзтӕ дӕр мах ӕхцайӕ цӕуынц социалон фӕдзӕхстады фондӕй. Цалынмӕ сывӕллоныл афӕдзмӕ ӕрдӕг рацӕуа, уый дӕр пособи хуыйны. Уыдон Ирыстоны сты, ӕвӕццӕгӕн, иу 6000 мадӕлтӕ мӕ фыдӕлтӕ. Мӕ уыдон дӕр исынц ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Уыдон та сты 260 миллионӕй фылдӕр. Ӕмӕ дарддӕр бирӕ сты уыцы фарстатӕ. Ер райдыдтам кусын, кӕд ӕмӕ раздӕр уыцы ӕхцатӕ адӕм истой сӕ куыстуатӕй, уымӕн ӕмӕ-иу куыстуаты хицауад махмӕ ныффыста отчет алы кварталы дӕр, ӕмӕ-иу кӕд мах хъуамӕ баззадыстӕм, хъуамӕ сын мах раттӕм, зӕгъгӕ, се хцатӕй налогтӕ. ахахгӕнгӕйӕ, уӕд-иу сын сӕ бафыстам ӕмӕ цы ӕмбӕхсӕм, уыцы хабар бирӕ хицауад афтӕ фӕзӕгъы, мӕнӕ уал мӕ хабӕрттӕ бакӕнон, ды гыццыл фенхъӕлмӕ кӕс дӕ декретныйтӕм дӕр, больничныйтӕм дӕр. Мӕ-иу нӕм бирӕ хъастгӕнӕг адӕм ӕрбацыдысты. Мӕ-иу бакастӕн, хабӕрттӕм бакастыстӕм, мӕ-иу сӕ уӕд, цӕмӕй йын бафидой йӕ рӕстӕгмӕ йӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕ, уый-иу скодтам. Фӕлӕ ныр, Хуыцауы фӕндӕй, уыцы хабар мӕнӕ прямые выплаты кӕй хонӕм, уый райдыдтам кусын ӕмӕ адӕймаг уыцы рынчыны гӕххӕтт куы райсы электрон, уырдӕм ӕрхиздзыстӕм гыццыл фӕстӕдӕр, фӕлӕ в электронном виде кӕй хонӕм, электронный больничный лист, ма афтиддӕр раттын хъӕуы куырдиат куыстуатмӕ. Куырдиат хъуамӕ закъонмӕ гӕсгӕ фондз боны дӕргъы махмӕ электрон тыхтӕм гӕсгӕ ӕрбаппара уыцы гӕххӕтт, извещение хуыйны. Ӕмӕ дзы кӕд рӕдыд нӕ уа, уӕд ӕй мах дӕс бонмӕ хъуамӕ адӕймагӕн арвитӕм уыцы ӕхцайы фӕрӕзтӕ, уыдон больничныйтӕ уыдзысты, декретныйтӕ уыдзысты, пособитӕ уыдзысты, уӕлдай нӕу. Дӕс бонмӕ сын хъуамӕ арвитӕм мах йӕ банчы картӕмӕ. Абоны онг ӕппындӕр ницы фарста ис махырдӕм. Куыстуаты хицауад раст гӕххӕтт куы не рбарвиты, кӕцы сывӕллон райгуырди, кӕцы карточкӕйыл 20 символ хъуамӕ уа, ӕмӕ дарддӕр ӕмӕ дарддӕр. Уӕд сын сӕ фӕстӕмӕ арвитӕм сӕ гӕххӕттытӕ, претензитӕ хуыйнынц, ӕмӕ сӕ куы сраст кӕнынц, уӕд та уже арвитӕм адӕмӕн сӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Мӕнӕ рынчынты уавӕры уавӕры ӕвдисӕн больничный лист кӕй загътам, уый электрон хуызмӕ кӕй ракодтой, хорз цӕмӕй у? Уый хорз у адӕмӕн, ӕппӕты фыццаг мах адӕмӕн цӕмӕй хуыздӕр уа, уый тыххӕй. Хер-иу раздӕр уыцы больничный лист кӕй хонӕм, уый куы фӕчъизи уа, куы аскъуына, уӕд ӕй нӕй райсӕн фидынмӕ. Ӕмӕ-иу мӕгуыр адӕймаг рацу-бацу кодта, печать раст нӕ сӕвӕрдтой, ӕмӕ йӕ уӕд нӕй бафидӕн ӕмӕ дарддӕр. Гъер афӕдзмӕ ӕрдӕгы бӕрц кусынц Уӕрӕсейы куыстуӕттӕ иууылдӕр, медицинон куыстуӕттӕ ӕппӕты фыццагдӕр. Стыр бузныг сын зӕгъын ныртӕккӕ нӕ медицинон куыстуӕтты хицӕуттӕ, хистӕр дохтыртӕ чи сты, уыдон. Ирыстон ӕппӕты фыццаг цӕуы Уӕрӕсейы 85 ахӕм социалон фӕдзӕхстады хайӕдтӕ ис Уӕрӕсейы. Ӕмӕ дзы иу мах стӕм. Ӕмӕ мах ахсӕм фыццаг бынат. Ӕдӕппӕтӕй Ирыстоны ис фӕндзай авд куыстуаты, медицинон куыстуаты, кӕдон сӕ бон у дӕттын больничный кӕй хонӕм, уыцы гӕххӕттытӕ. Се ппӕт дӕр кусынц уыцы электрон больничный. Ома, ис зӕгъӕн, ӕмӕ нӕ республикӕйы рынчындӕтты ныртӕккӕ се ппӕты дӕр пайда кӕнынц уыцы сыфтӕй? Кӕнынц, о, ӕмӕ ма иу хатт зӕгъын, ӕдӕппӕтӕй кӕд абоны онг 70 000 больничный рафыстой дохтыртӕ, уӕд уыдонӕй 6000 у афтиддӕр гӕххӕттыл. Уымӕн ӕмӕ гӕххӕттыл фыссынц афтиддӕр уыцы адӕмӕн сӕ куыстуӕттӕ ӕндӕр бӕсты, ӕндӕр республикӕты, ӕндӕр областты кӕмӕн сты, уыдон. Нӕхиуӕттӕ та иууылдӕр, иу хатт ма зӕгъын, куыстуӕттӕ, медицинон куыстуӕттӕ хицауадӕн стыр бузныг се ппӕтӕн дӕр. Нӕ куыстуӕттӕ, Ирыстоны куыстуӕттӕ иууылдӕр кусынц уже электронон больничныйты. Ӕдӕппӕтӕй афӕдз дӕргъы раттынц адӕмӕн 100 000-мӕ хӕстӕг уыцы больничный листытӕ. Куыд загътон, уӕлдӕр 330 милуан сомы ӕхцайы фӕрӕзтӕ, уыцы 100 000 больничныйӕн, зӕгъгӕ. Хорз цӕуы куыст Ирыстоны. Мӕ афтӕ ис зӕгъӕн, ӕмӕ раздӕр хуызы больничныйтӕй нал пайда кӕндзысты электрон. Дыууын дыккӕгӕм азы уже ӕнӕхъӕн Уӕрӕсе иууылдӕр рацӕудзысты электронон больничныйтӕм. Бафӕрсынӕн ма дӕ санаторон-курортон дзӕбӕхгӕнӕн мадзӕлтты тыххӕй ӕрдзурӕм. Уым куыст куыд цӕуы, уый тыххӕй ма нын фӕнысан Уый та у 112-ӕм федералон закъон. Уый дӕр махыл ӕвӕрд у уыцы хӕс ӕмӕ йӕ кӕнӕм. Ӕдӕппӕтӕй нӕ Ирыстоны ис 78 000 льготниктӕ кӕй хонынц, уыдон, Уӕрӕсейы льготниктӕ. Хъыгагӕн, ӕвӕццӕгӕн, адӕм ӕвӕццӕгӕн, иууылдӕр не мбарынц уыцы хабар, ӕмӕ отказ от соцпакета уый алчидӕр зоны, чи мӕм хъусы, уыдон. Ӕмӕ, хъыгагӕн, бирӕ, 98 000-ӕй 21 000 адӕймаджы ныууагътой. Сӕхиуымӕ афтиддӕр уыцы соцпакет, цӕмӕй сӕ бон уа путевкӕ райсын. Иннӕтӕ отказ скодтой. Ӕдӕппӕт чер отказ чи скодта, уыдон алы мӕй дӕр путевкӕйы бӕсты йӕ дыууӕ азы уа, иу хатт ӕви ӕртӕ азы, уый ничи зоны, уымӕн ӕмӕ очереди ис 6000 абон. Путевкӕтӕ та нӕм ис минымӕ 300. Фӕлӕ уыцы 6000 адӕмы хсӕн ис бирӕ адӕмтӕ, сӕ фыстӕгтӕ, сӕ куырдиӕттӕ чи ныффыста 205 азы, ӕхсӕзӕм азы ӕмӕ дарддӕр. Ма сӕ фыццаг кӕмӕн радтут? Цавӕр? Нӕй, нӕй, уый фыст никуы ис закъоны. Закъоны фыст ис афтӕ, алчидӕр иухуызон бар дары. Уымӕн ӕмӕ, фӕлӕ нӕ Ирыстоны хицауад Битары фырт, уый мӕнӕн фӕдзырдта ӕмӕ мын загъта афтӕ, Великой Отечественной войны уыцы ветерантӕ ӕмӕ уыцы инвалидтӕ, уыдонӕн ницы закъонмӕ гӕсгӕ, мӕн закъон уый у, ӕмӕ сын хъуамӕ дӕттай, кӕд сӕ фӕнды, алы аз дӕр. Мӕ йӕ сыххӕст кӕнын. Ома алы аз дӕр сӕ куы... Мӕ сын дӕттӕм алкӕмӕн дӕр. Уый хорз хъуыддаг у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Абоны онг мӕ минымӕ ӕртӕсӕдӕ путевкӕйы байуӕрстам уже. Уый дӕр хорз цӕуы, уыцы хъуыддаг. Ацы аз цал путевкӕйы радтой ӕмӕ фарон цал радтой абаргӕйӕ? Абаргӕйӕ, ой, куыд загътон, афтӕ. Государственная Дума кӕй хонӕм, уый хъуамӕ сфӕрӕз кӕна иу бон адӕймаг уыцы путевкӕйӕ йӕ бон цас у, зӕгъгӕ, хардз кӕнын. Ӕмӕ йӕ мартъийы онгмӕ не скодтой уыцы закъон, нӕ бафыстой. Фӕлӕ йӕ мартъийы куы радтой, уӕд махмӕ ӕрхаудис 26 милуаны Ирыстонмӕ. Мӕ дзы балхӕдтам минымӕ 300 путевкӕйы ӕмӕ сӕ байуӕрстам. Херфарон та уыдис минымӕ 340. Бирӕ фылдӕр нӕ фесты. Цӕмӕн афтӕ гыццыл? Пропорционально иронау куыд зӕгъон, уый нӕ зонын, фӕлӕ ер чи отказ скодта соцпакетӕй, ӕмӕ чи баззади соцпакетӕй, уыцы Государственная Дума куы фӕдих кӕнынц бюджет, уӕд цас баззадис Ирыстоны, отказ чи не скодта, зӕгъгӕ, уыдонӕй 21 000 адӕймаджы. Мӕнӕм дзы рхауы 0,0 сколько-то процентов Уӕрӕсейы. Мӕ уыдон сты дыууын ӕхсӕз миллионы сомы. Мӕ рахауы афтиддӕр миным 300 путевкӕйы Мӕнӕ зӕгъыс, нӕ адӕм зӕгъынц соцпакетӕй, цӕмӕ рауайы афтӕ, уый тыххӕй дӕр? Адӕймаг афтӕ зӕгъы, абон 134 сомы райсон, цӕмӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсон путевкӕмӕ. Уый раст нӕу. 134 сомы куы ахахх кӕнай 12 000, уӕд дӕм ӕнӕхъӕн афӕдз дӕргъы минымӕ 600 сомы баззайдзӕнис, бацӕудзӕни уӕлдай ӕхца. Ер путевкӕйы аргъ та у абон 22 000 ӕмӕ 600 сомы. Мӕ ер цал азы хъуамӕ ӕмбырд кӕна адӕймаг, 14 азы, нӕ? Фӕлӕ йӕ не мбарынц бирӕ адӕмтӕ. Мӕ мӕ фӕнды зӕгъын, цӕмӕй чи мӕ хъусы, уыдонӕн иууылдӕр первый октябрмӕ вӕййы адӕймагӕн рӕстӕг алы аз дӕр. Мӕ уд мӕ хъуамӕ равзара. Путевкӕйы хъӕуы ӕви йӕ ӕхца хъӕуы афӕдз дӕргъы минимум 600 сомы ӕнӕхъӕн афӕдз. Ма нын басусӕг кӕн, Зӕлинӕ, ныр цавӕр проектыл кусут, социалон фӕдзӕхстады фонд, цавӕр проектыл кусут ныр ӕмӕ дарддӕр уӕм цавӕр пълӕнттӕ ис? Ныртӕккӕ мах мӕнӕ путевкӕты кой скодтай, фӕлӕ ма нӕм ис технические средства реабилитации и протезные изделия. Уый тынг бирӕ куыст у. Нӕ кусджытӕн стыр бузныг, уымӕн ӕмӕ райдай протезтӕй ӕмӕ фӕу памперстӕй. Уыдон иууылдӕр мах адӕмӕн хъуамӕ рӕстӕгыл раттӕм. Ӕмӕ иууыл фыццагдӕр тынг кусӕм, уымӕн ӕмӕ абоны онг тынг зын вӕййы сӕ рӕстӕгыл, цӕмӕй алы адӕймаг дӕр цы йӕ хъӕуы ӕмӕ йын цы фыст ис, дохтыртӕ йын цы рафыстой, уыдон цӕмӕй райсой йӕ рӕстӕгыл. Уый тыххӕй кусынц нӕ кусджытӕ тынг хорз, райсынц сӕ рӕстӕгыл алчидӕр ӕмӕ бузныг зӕгъынц нӕ кусджытӕн. Бузныг. зӕгъын бузныг. Бузныг, Зӕрин, абон нӕм нӕ студимӕ кӕй саккаг кодтай, ӕз та ма иу хатт нӕ телеуынынадмӕ кӕсджытӕн сӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзынӕн. Абон нӕм уазӕгуаты уыдис Цӕгат Ирыстоны социалон фӕдзӕхстады фонды разамонӕг Айларты Зӕлинӕ. Ныхас кодтам, къабазы цы ногдзинӕдтӕ цӕуы ӕмӕ куыд пайда сты адӕмӕн, уый тыххӕй. Цӕгат Ирыстоны куыстдӕттыны комитет кусы федералон проект «Старшее поколение» ӕмӕ националон проект «Демографитыл». Уыдоны фӕрцы пенсимӕ чи нӕма рацыд, уыцы адӕмӕн ис фадат уӕлӕмхасӕн ахуырад райсын. Проекты аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ ныртӕккӕ хистӕр кары адӕмӕн сӕ фылдӕры хъӕуы уӕлӕмхасӕн ахуырад ӕмӕ сӕ фӕндгӕ дӕр кӕны. Зӕгъӕм, бухгалтеры дӕсныйад кӕмӕ ис, фӕлӕ уыцы зонындзинӕдтӕй чи нӕ спайда кодта, уыдонӕн сӕ бон уыдзӕн фидӕны уӕлӕмхасӕн ахуырад райсын уыцы иу дӕсныйадӕй кӕнӕ та ма ноджыдӕр ӕндӕр равзарын. Комитеты пресс-службӕйы секретары ныхӕстӕм гӕсгӕ нырма пенсимӕ чи нӕма рацыд, уыдонӕн ис алы фадӕттӕ дӕр, цӕмӕй ног зонындзинӕдтӕ райсой ӕмӕ сӕ дарддӕр спайда кӕной. Ацы программӕ у хистӕр кар адӕмӕн, кӕцытӕн мах дӕттӕм уӕлӕмхасӕн ахуырад, цӕмӕй сӕм фылдӕр зонындзинӕдтӕ уа, цӕмӕй сӕ бон уа кусын суанг пенсимӕ. Ахуыр кӕнынц бухгалтертыл, компьютеры зоныныл, ис ма дзы поварты къорд дӕр. Тагъд фӕуыдзысты сӕ ахуыр ӕмӕ сӕм мах кӕсӕм, куыд цӕуы сӕ зӕрдӕмӕ, цытӕ базыдтой. 2010 азӕй 2024 азмӕ пенсион реформӕмӕ гӕсгӕ хӕстгонд цӕуы ацы сӕрмагонд программӕ. Уӕлӕмхасӕн ахуырад чи исы, уыдоны ныхӕстӕм гӕсгӕ ныртӕккӕ ацы проект тынг хъӕугӕ у. Стыр ӕххуыс у ацы проектӕн Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университет дӕр. Ныртӕккӕ ам дыууӕ мӕйы ахуыр кӕндзысты къорд адӕймаджы. Уыимӕ ма нӕ республикӕйы иу ӕмӕ дыууӕ бынаты нӕ архайынц проекты архайджытӕ. Пенсимӕ чи нӕма рацыд, уыдоны ма ныртӕккӕ ахуыр кӕнынц Хӕххон-металлургон институты, электрон колледжы ӕмӕ базарадон-экономикон техникумы уӕлӕмхасӕн ахуыртӕ сты лӕвар. Центр занятостӕй мӕм ӕрбадзырдтой, ахӕм ма ахӕм курстӕ уыдзӕнис, сентябры райдайдзысты. Ӕмӕ тынг фӕцыдысты уыцы курстӕ, уыцы уынаффӕ ӕмӕ цӕуын райдыдтон ацы курстӕм. Уымӕй размӕ куыстон бухгалтерӕй, фӕлӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ нал куыстон ме нӕниздзинады тыххӕй. Ӕмӕ мӕ фӕндыдис, фӕнды мӕ ногӕй уыцы дӕсниадыл кусын ӕмӕ ног зонындзинӕдтӕ базонын. Ӕмтӕ уыдысты национ телекомпани Ирыстоны хабӕрттӕ нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бӕлвырддӕр информаци агурут нӕ официалон сайт Иристон Штауф ТВ-йыл. Стау зӕгъын хӕрзӕхсӕв, ӕнӕнизӕн ӕмӕ стут ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут алкӕддӕр. Нӕ ног фембӕлдмӕ.